Avel in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Tunia jong houlimna khat hin nei diu ahin. Tunia ihoulimna diu hi lunglut umtah thupi khat ahin. Hichun abula konin ajona chan gei ana ngai u hitin. Tulai hin koi houbung dih pen ham ti thudol a kinelna jat chom chom umin media dung jenga jong ina mu tauvin. Chule, YouTube dung jenga jong houlamkai ja um tahtah ho kinelna jong ina mu diu katahsan in. Hijeh a chu tunia hi koi houbung dih pen ham ti thudol a houlimna ihin nei diu ahi. Hiche houlimna kahin neina ding ahin, hiche thupi kaseina ding ahin, tui chunga lamjotna houlim danin kakingaito. Ajeh chu nangho houbung na umna mun cheh u chu dih nasah uva, ajet avei a nahin neh chin to uva, comment nahin bol uva, kanung lama kon, kamalanga kon a, a comment hin bol lou jong na um maithei ahin, hijeh a chu kei jong hi kakichih thei ten louva ahile, kapan det ten louva ahile, hung dih lou ding dan ahi ti kageldoh in ahi. Thumakai dol in, thuchih khat chun hitin aseiyin, phalbi lai le mi toh pon ikikop ma ahile, eilanga akikai tei ji e tin ahi. Ajeh chu ipi ham itile adap jeh a chu mi ding kigel lou a, eilanga kikai ji e, ahi. Hitobanga chu thudih kei langa apang e, ti dan a chu nana kikai cheh maithei ahin. Hiche a chu phatecha houlimna hi ingai lou uva ahile, ijemati ihet thei lou maithei ahi ti chu ihin sei u hi ahi. Tun sei tau hitin, koi houbung dih pen ham? Amasapen tah a, houbung jouse hin dihna jong anei in, dihlouna jong anei cheh in ahi. Alkhatna, seinom jep, dopsang nom jep anei cheh un, donlou dailou a akoi thu jong anei cheh uvin ahi. A alkhatna uva chu, a ala alkha jeng hiche thu bou chu asei, thudang sei ding himhim ahet lou bang jeng. Hitobanga chu houbung tamtah hitobanga chu houbung jouse tite hi um ahin. Alkhatna uva chu ala alkha jeng hiche thu bou chu asei sei jeng, hiche thu bou chu thu ahisah jiu hi ahi. Tekahna khat kasei nom in hiche chu iga hetdoh theina diuvin. Mihem hin alkhatna behseh thu inei a ahile, thudang hi nahsah louva kikoi thei ahi. Hiche jeh a chu alkhat behsehna nei jong hi adihlouna khat um ji ahi, ahi. Hiche hettheina diuva chun thil hetthem theina ding hin gal a vet angai kom um jin ahi. Mengcha khat hin lungthu thum um ahin, lungthu khat chunga chun atouvin, ni a, asim a ahile khat, ni atile lungthu chu ni bouvin asimdoh in ahi. Abana asim kit le khat, ni atile ni bou asimdoh in ahi. Hiche pan chun mengcha achom khat chu akoma chun aumin, aseipeh tan, lungthu chu thum hiche o, iti nangin ni a bou nasimdoh ham, ati. Ahile avela asim kit jongle ni bou asimdoh tan. Hiche pa chun anoi langa um mengcha chun, hung kumin lang sim tang o, atile ahung kumin asim le khat, ni, thum asimdoh tan ahi. Nangho houbung na umna cheh uva chu natou chah kheh uva ahile, na umnau houbung dihlouna le lhahsamna chu namu thei lou diu ahi. Hiche a chu kei houbung jong hin dih kakisah mama na pa hi kakoi lha a, kadihlouna kalhahsamna um kha jeng am tia eima umna houbung jong chu kivet angai kom um ahi ti hi kahin seinom hi ahi. Hiche jeh a chu tunia hi houbung jouse hin dihna jong anei in, dihlouna jong anei e. Hijeh a chu Pathen koma thudih holbe jing jing ngai ahi ti hi ihin seidoh nom u hi ahi. Chule ani channa a chu, kei houbung ahiloule kei houbung doctrine le thu le adih pen ahin, houbung dang jouse le athuhil u le a doctrine u hi adih khatcha aumpoi ti hi dihlou kichetna ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem phudoh houbung le mihem gontoh thuhil le doctrine a dih chamkimna aum thei a, sochatna aum thei ding le, Jesu Christa leiset mihem a hung penga, cross chunga thi a vuilem a um a thoukit lou ding hi ahi. Mihem a kona dih chamkimna aum thei lou jeh le, mihem semtoh doctrine a kona sochatna aum thei lou jeh a, Christa eiho chonset khel a cross chunga thi a vuilim a um a hung thou kit na hi ahi. Dihna chamkim hi Pathen a bou um ahi, ti hi i het diuvin nop um in ahi. Chule athum channa a i seinom u chu ahile ipi ham? I houbung ahilouleh i doctrine dopsang pen a nei hi dihlou hel ahi. I pu solchah Paul jeng jong chun kisonpi ding hou, ahilouleh doctrine le hou thuhil anei jing vanga chu hitia hi asei hi ahi. Kei vang i Pakai Jesu Christa thingpel tailou chu thudang imacha song hih hel ing kate. Hiche vanga chu vannoi keima dinga, chule keima vannoi dinga thingpel a kikhenbeh kahi, ati ahi. I pu solchah Paul in kisonpi thei thuhil hetgilna, chuteng le doctrine thepna sangtah anei e. A background jong kisonpi thei tah ahi, ama vang, ama chun hiche ho jouse chu akisonpi pon. Christa thina le thokitna, sochatna thupha hi kisonpi pen le dopsang pen a anei hi ahi. Hiche jeh a chu Pathen chaten i dopsang pen diu le i kisonpi pen diu hi Pathen le Jesu Christa thingpel a thina le athokitna sochatna thu hi ahi ti hi i seinom u hi ahi. Pathen chate dihtah chun ama dihna, ama dih akisahna domsang louvin, Pathen dihna adomsang jouvin ahi. Pathen chate dihtah chun ama houbung doctrine lhangsap ding angaito pouvin, Christa sochatna thupha lhangsap ding hi angaito uvin ahi. Ka sopi deitah te ho, kei jong hi Gospel Crusade na mun tamtah hin kana vahle jin, mun khat na ka kimanchah na hin, question hour thudohna phat na chun mi khat in hitin adongin, tuia baptize chan hi phumlut tho hi ding am, thekhum tho hi ding am, tin eidongin ahi. Hiche phat chun ken jong hitin kaseiyin, phatechan ngai uvin, katin, hitin kasei tan ahi. Ka sopite ho, kei hi Christa thisan a baptize chantu le Christa thisan a i chonset u sop tenga aum thu lhangsam dinga hunga kahi. Hiche thudol hi nahet nom u le ipi thu hijongle neidong uvin. Amavang, tuia baptize chan thu hi nangho umna houbunga na pastor ho kidoh un katin ahi. Ipi jeh a hitia chu kadonbut ham? Ka sopi deitah te ho, adihtah jong hi ahi. Pathen in eikouna hi Christa thisan a sochatna thupha lhangsam ding le midang ho hetsah dinga eikou ahin, kakouna toh kitoh chetna keiman kadonbut hi ahi. Loi khat Catholic loi um uvin, Protestant loi um uvin, Trinity pom loi um uvin. Jesu Christa Pathen khat seh, ama mina Jesu mina baptize chantu pom loi um uvin. Koi houbung chu ihiuvin, tunin amin chu phapu thei pong kate. Hiche houbunga um ho jouse le Pakai lenggam la chun atong ho. Tengle houbunga um ho jouse jana le kakipapi nau, kakineppi nau kahin phongdoh in ahi. Ka sopi deitah te ho, eiho Pathen in Jesu Christan eilhatdoh nau hi houbung, koi houbung adih pen am tia kinel dinga eilhatdoh ahipon. Jesu Christa a sochatna thupha lhangsam dinga eilhatdoh hi ahi. Hiche jeh chun houbung jat chom chom a um ho jouse, koi houbung dih pen am tia kinel nel a phat sumang talouvin, Christa kipana thupha lhangsam ding le Christa tahsan ho, Christa piling dungchan a pha theina diuva Pathen thuhil thumop dingin kigo tau hite. Houbung jousea, houbung jat chom chom a Pakai lhachan atong ho le houbung jat chom chom a houbung mite ho jouse kangailut nau Christa minin salam kahin bol uvin ahi. Nangho hi kakineppi uve. Nangho chunga kakipah e. Nangho jal a, nangho houbung jal a Christa kipana thupha theja a um a, mi tamtah in sochatna anei a, chule Christa tahsan hon Christa mou dinga lhingsetna hinkho aman uva, Pathen lungdei a hinkho aman diu nangho houbung jal a tahsan chate hon Pathen lungdei hinkho aman diu hi kakinepina len pen tah ahi. Hichun na umna mun cheh uva, Pakai lenggam hachang tah ho nahiuvin, houbung mite nahiuvin, Christa kiphana thupha domsang dingin kigou hitin, chuteng le Christa pilhing dong chan pha dingin Pathen lungdei in hinkho man ding ngaito hite. Tunia, koi houbung dih pen ham ti tua houlimna inei u ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.